persbectif bywyd rhywun yn newid yn llwyr pan mae'n cael plant, fi'n credu. Cyn cael plant, oedd rhywun mewn byd gwleidyddol yn sôn am yr angen i wella'r system addysg a rhywbethau fel yna. Wel, ar ôl cael plant, mae e dipyn pwysicach yn bywyd rhywun, fi'n credu, a mae'n bwysig bod ni'n rhoi y dechrau gorau posib i blant yn eu bywydau. A wi'n teimlo hynny'n gwbl angerddol efo'n hyn fel rhiant, achos mae pawb wrth gwrs eisiau'r gorau i'w plant nhw, mae hwnna'n gwbl naturiol, a dwi ddim gwahanol i neb arall yn hynny o beth. Wrth gwrs fel gwleidydd, dwi yn gweld bod yna benderfyniadau sy'n cael eu gwneud yn Gaerdydd sydd yn gwneud gwahaniaeth i fywydau pobl ac i'r ffordd mae plant yn cael eu dysgu. Os ydyn ni o ddifri ynglyn â creu gwell Cymru, os ydyn ni o ddifri ynglyn â adeiladu economi well, cymdeithas well, yna mae ei gyd i fi'n dechrau gyda addysg. Pobl sydd yn ysbrydoli gadw i fynd, nhw sy'n rhoi'r angerdd i fi o'u profiad nhw, dwi'n cael yr angerdd i barhau i eisiau cynrychioli i buddiannau nhw ac i geisio am well polisiau, well arweiniad gan lywodraeth ar gyfer pob cymuned yng Nghymru. Mae Plaid Cymru'n gwneud yr gwasanaeth iechyd yn un o'n blaenoriaethau ni ar gyfer y 5 mlynedd nesaf. Sicrhau fod gyda ni wasanaeth iechyd sydd yn cwrdd anghenion pobl pan maen nhw angen, lle bynnag maen nhw angen, ac mae sicrhau fod yr NHS sydd gyda ni ar gyfer yr 20 mlynedd yn cwrdd a gwerthoedd y sefydlwyr yr NHS. Your operations. Well, I was in pain, I was distraught, I was completely at a low ebb. Cynyddu nifer y doctoriad yng Nghymru o 1,000 dros gyfnod o 10 mlynedd. Ac fe fyddai hynny wrth gwrs yn caniatáu i sicrhau fod gwasanaethau yn aros yn ymhob cymuned yng Nghymru. Dwi wastad wedi bod yn angerddol am Gymru a pobl Cymru. A mi gollais i'n mam yn y cyfnod cyn cael cyfle mynd i mewn i wleidyddiaeth. A mi oedd hi'n un oedd wedi gweithio yn galed iawn dros i chymuned a dros Gymru drwy hoes. Felly o'i cholli hi, mi oedd o'n gwneud i fi feddwl bod yr amser i siarad a meddwl yn gorfod dod i ben a bod hi'n amser gwneud. Cael gafael ar yr hyder na sgyn ti fel unigolyn tag a creu yr hyder na yng Nghymru. Achos dyna dyn ni angen gael yn ôl rwsut, ynde, yr hyder na bod ni'n gallu llwyddo. O, beth ych chi angen yn y top? So, o fewn gwleidyddiaeth, dyna beth chi angen yw rhywun sydd yn arwain y ffordd, rhywun sydd yn rhoi hyder i'r gwlad. Beth sydd gennym ni ydy pecyn all symud Cymru ymlaen i gyfeiriad gwahanol. I fuddsoddi mewn is-adeiledd, yn cynnwys trafnidiaeth ac is-adeiledd digidol. Heb ormod o risg, a dyna beth oedd neis i weld, ond lot o balance neis na o cymryd risg. Mi ydyn ni am sicrhau bod Cymru yn gallu gwerthu i syniadau a'i chynnyrch i'r byd yn well drwy gael WDA newydd ar gyfer yr 20 mlynedd. Dyn ni eisiau helpu busnesau bach drwy leihau yr ardrethu busnes maen nhw yn ei talu a gwneud yn siŵr bod yna fwy o arian cyhoeddus yn cael ei wario ar gytundebau efo cwmnïau o Gymru i gadw arian yn yr economi Gymreig. Dyna chi rai o'r prif syniadau. Da ni'n gwybod o'i gweithredu nhw alla olygu diwedd i'r cyfnod ma o fynd i nunlle yn economaidd. Dydy pethau ddim yn gorfod bod fel maen nhw ar hyn o bryd.